Muy queridos coleguitas de la clínica del celular, una ocasión más. En esta ocasión nos llega este iPhone 11 que viene por humedad, falla de Face ID y cámara trasera. No contamos con esta pequeña humedad que está presentando. Vamos a proceder a hacerle un full mantenimiento, a ver si podemos recuperar pantalla, cámara trasera y Face ID. Mil bendiciones para todos. Les saluda su colega y servidor Pedro Silva de la ciudad de Bucaramanga. Somos la clínica del celular.